via, via, via. No, no, tu rimani proprio qua. Fermate le macchine, perché se non fermate le macchine, vedrai. Oh! Giovani! Ciao, giovani!